Faatalofa foi le maimoaga lo tatou nei foi ua tatou feiloai nei foi ia amataga o lenei vaiaso fou e alo maia o se faaopoopoga nei o mea na tutupu i le faaiuga o le vaiaso i le tuanai ai o le aso malolo sa aso sa faapitoa mo tinā. Mo atu foi le tatou tala i le tau, ua tuuina mai le tatou report i le tala i le tau faamauina mai le Ofisa o Vaai Tau i Mulinuu, lea ua tuuina mai ai ni vaega otooto ua faamalosia lapataiga o timuga mamafa. Atoa ai foi ma le faamalosia o fautuaga mo lologa, le gata foi lea ua faamalosia foi fautuaga mo ogasami. O lo o faamalosia fautuaga o ogasami ma gataifale uma o Samoa. Aafiaga e ono aliae mai, e ono tulai mai ai le tulaga puaoa o le auala tele ma nofoaga maualuluga, masese foi auala aemaise o le alolovaia nofoaga maualalalo i totonu o lo tatou atunuu. O le a i ai eleele solo faapea foi i le tulaga o vaitafe o le a tatafe, ia ma le a to faatautau foi ia savili pe a oo i taimi o timuga. Nisi o tatou tala mai le Taitai o le Itu Agai ma luma o le Faamasinoga. Ua faailoa e le Taitai o le Itu Agai le Afioga Tuilaepa Sailele Malielegaoi, o ia foi o le Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia le Aiatatau a Tagata le HRPP, le apiliina lea e le Vaega Faaupufai a le HRPP o le faaiuga na tuuina mai a le Afioga Sa Tiusi Mativa Perese. O le faaiuga o le vaiaso na se i mavae atu nei na tuuina mai ai le faaiuga a le Faamasinoga Maualuga, lea ua faapea mai ai le Faamasinoga o lo o agavaa ma o lo o talafeagai le faaiuga e pei ona faatinoina e le Fofoga o le Maota, le Afioga po o le Susuga ia Papalii Lio Taeu Masepau, e pei ona faatino ai lana palota i totonu o le Maota Fono o le Palemene. Sa luiina lea vaega po o lea vaega o le Tulafono e nisi ia atoa foi ma le Taitai o le Itu Agai i finauga faaletulafono lea na faapea mai ai ia le loia o lo o tulai mo le HRPP e le talafeagai e tusa ma Tulafono o le Faavae le tulaga e pei ona faia e le Fofoga Fetalai na ia palota ai. Ae le finau mai a le loia le tamaitai ia Taulapapa Brenda Head Latu lea sa tulai mo le Fofoga Fetalai o le Maota faapea foi le susuga po o le Afioga i le Loia Sili le Attorney General Sua Helen Wallwork o lo o talafeagai e tusa ma ala o le Tulafono o le faatinoina o le palota a le Fofoga Fetalai o le Maota. I le tuuina mai la o le faaiuga i le faaiuga o le vaiaso na se i mavae atu nei, o lea ua faapea mai ai le faaiuga a le Afioga i le Faamasino Sili o lo o aloaia pea le faatinoga o le palota a le Fofoga Fetalai e pei ona i ai. Lea la ua sauni atu le Taitai o le Itu Agai ma le Vaega Faaupufai a le HRPP latou te luiina pe toe apili le faaiuga e pei ona tuuina mai. O nisi o tatou tala, ua faailoa e le Taitai o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua le Atua Samoa ua Tasi le Afioga Laauli, o le a i ai suiga i le tulaga o le poloketi e pei ona i ai i le taimi nei. Ia, faafofoga mai se faaopoopoga o le saunoaga. O Satupaitea, Asiata Tafu, lea sa omai lona itumalo momoli mai. Ia ua oo atu le tusi a le Pulega o le EPC, lau Pulega o le Amataga, ina ua talanoa le uluai fuafuaga. Sa fua uma lava i tulaga uma e oo foi la i le mea lea ua matauina i le taimi lenei pe faafefea le fuaina o itumalo laiti ma itumalo tetele. O le baseline lava ia, miliona. Ae amata, o le amataga la, se i tatou o e faatulaga ma faaalu, ma fai le faasoa ia iloa e le atunuu faagasolo faiga faavae mo le faasoa. O lenei la 4 tausaga, ua matou vaavaai, lea ua matou toe talaga, leai se isi na talanoa, o lea e feo atu i latou sa talanoaina le uluai talanoaga o le fatu na toto. Faafefea na fai? O ai e faia? Fia le mea e fai ai? Faafefea ona faagasolo? Lea la e faasolo ai i le taimi lenei. O atugaluga ia ua ou avatua i le aveesega o le Komiti Faafoe ma mea, o suiga na lea e popole ai. A o le matou talanoaga lea ua toe fai, o le a le isi laasaga e faaleleia atili ai? Ona aumai loa lea o faamaumauga lea e i ai i le taimi lenei, o a faafitauli lea e i ai, lea la e te taua mai le tulaga tonu lea. O lea la matou te soalaupule pe faafefea ona faasolo i luga. O le matou mau, e le toe taofia, e faaauau le poloketi miliona. A o le soalaupulega la o mataupu ia, leaga e le fetaui le laitiiti o le itumalo ae tutusa ma itumalo tetele. O le a le fai atua sau tala i le taimi lenei, ae i ai suiga lelei o lea ua faatulaga. O lona uiga, afai e tele le itumalo, tatau ona feoloolo le tupe e ave. A o lea e fua le tupe talafeagai po o le target e mafai ona matou maua le mea na ala ai, le a mea na ala ai ona mafua ona maua le tupe miliona? Na i ai lona mafuaaga. E le taitai ila se atinae i se mea laitiiti. Tatou amata i le miliona. E fua loa lea i ina o le aofaiga o le itumalo. Lea la ua sau le tali, e le o paleni itumalo lapopoa ma itumalo laiti. Ma o le fuataga lena lea e fai i le taimi lenei. Ae se i maea lelei ma folasia le tulaga o le faamoemoe, e i ai le suiga o itumalo tetele ma itumalo laiti. Mai le Matagaluega o Leoleo, ua taofia ma ua molia e le Matagaluega o Leoleo se alii e suafa ia Ansett Farani, 24 tausaga mai le afioaga o Vaitelefou ma Sili i motu tele i Salafai, i moliaga o le gaoi talepe fale 465. Faamaonia mai e le Afioga i le Komesina le Afioga Auapaau Logotino Filipo i le tatou pokalame o le tatou otootoga. Saunoa Auapaau, o moliaga o le 465, o le umia o se auupega matautia, atoa ai ma le faomea ma le ulufale faamalosi, lea o lo o molia ai le alii. I le faaiuga o le masina na se mavae atu nei na faasalalauina ai e le itulau a le Matagaluega o Leoleo le tau sailia lea o nisi o taulelea se toalua sa la ulufale faamalosi i le supamakete le Parkane Mart i Vaitele ma faatino se gaoioiga faasolitulafono o le 465 lea i se tagata Saina po o se tagata Asia e onaina lea pisinisi, aveesea se tino i tupe, aveesea le ki o le taavale ma le ki o le faleoloa, atoa ai ma le faia lea o ni gaoioiga 465 e faaaoga ai se agaese. Sa faasalalauina ma tau sailia le Matagaluega. Peitai ane, o lea ua faailoa e le Komesina o le Matagaluega o Leoleo, o lea ua maua lea tagata e pei ona latou tau sailia. O se aso o le masina nei, faamoemoe o le a tula'i ai lea talavou i luma o le faamasinoga, ae o lo o faasolo pea suesuega a leoleo i le tau sailia lea o le isi alii e toalua ai laua o le na faia lea gaoioiga faasolitulafono. Nisi o tatou tala mai le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ua faaalia se lagona faanoanoa e le Afioga Laauli Leauetea Polataivao Forte Smith i le aafiaga o tagata faigaluega a le Malo, lea ua faamalōlō mai o latou galuega po o latou tofiga e mafua ona o le tulaga o le faiga palota. A le toe natia se mea leaga lea ua tutupu mataupu. Na oo mai le sui o Satupaitea, Asiata Tafu, lea sa omai lona itumalo momoli mai. Ia ua oo atu le tusi a le Pulega o le EPC, ia i tulaga o le faamaloloina ona o tulaga o lea ua tapena lana declaration e alu i le tofi o le Palemene. Le matou te malamalama lelei e i ai alofia lena mataupu. I se i vanaga ai, ua atoa uma taimi ma aso ma le declaration agai i le Ofisa o Faiga Palota. Maimoa mai se vaaiga lenei na i ai faaiuga o le vaiaso i le motu tele ma le mamalu o le atunuu lea sa feafioai mo faaiga faatauga aemaise o faamanuiaga o le Aso Sa o Tina. Ia, e ia lenei tula aemaise foi le aga atu mo le aso faapitoa o tina uma o le tatou atunuu nei. Ia e muamua ona momoli alofaaga ma faamanuiaga mo si ou tina pele i Niu Sila, o le Via Taivena, aemaise foi ia tuafafine pele o alaala ma papaaao mamao aemaise foi lenei atunuu. Momoli atu ia faamanuiaga o le Aso Sa tina mo outou uma. Manuia le alo atu mo le Aso Sa, ia aemaise foi o faamanuiaga ma alofaaga mo nai tina uma si o matou nuu pele i Siuniu, aemaise foi Salasatele, le Ekalesia ma le nuu. Ia manuia lo outou alo atu mo lo outou aso faapitoa o lo atu. Gata foi lea, ia, o alofaaga ma faamanuiaga mo si outou loatele, ia, foa. Pulega. Lea foi o mai nei taulaga, ia e tau vaavaai o le a lava se mea alofa ia e molimauina ai foi ia faamoemoe o nai tinā mo le aso taeao. Ia ma le tatalo ma le agaga faamaualalo se aua toe sauaina tinā ma le lumanai. Ia o le tatalo lea, ia manuia tele le alo atu o le tatou atunuu pele Samoa mo le aso faapitoa o nai tinā taeao. Ia, ma le faaaloalo, faafetai. Ia lea mo le Aso Sa o Tinā, silasila mai le matagofie o tulaga o laei nei. Ioe. O le a le tau lea $15. Te iloa e au fai se pau. Te iloa e au ia o le pau ma taugofie le ia le taimi lenei, meaalofa lelei lava lenei e te maua ia ia le uso lea i nei ia le talafatai nei taulaga i le maketi nei Fugalei o lo o faapena ona fealuai ai ma faalauiloa foi le tulaga matagofie o le ia lea $25. Meaalofa lelei lava lea e te maua. Sinamoga e susu mai isi tagata. Ae eseese uma design ma lanu o ie. Silasila mai le matagofie. Ese ma le aulelei o ie. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Ioe. Silasila mai. Ia, e te maua lau pau pe a feololo sau faatau i le laei. Ia, lea ua saunoa mai e maua le pau pe a feololo lau faatau. Matagofie. Lua faiga material e maua, tama lea ma le rayon, 20. Ia. Ese foi le faiga o lau design. Ia, na te na te faafofoga mai e. Te silasila ai le malu o le atunuu. Ia, 20 lea. $20 la lea. $20 lea, e silasila mai. $20. Taui lelei mo le Aso Sa o Tinā, ia, fai meaalofa ai nai tinā. Ia, le laei lava lea o le tinā e le mafai ona galo ai lenei tausaga. E te maua ia, o ai foi le suafa? Isaia. Isaia. Isaia, e te maua Isaia nei i le taulaga i le maketi i Fugalei. Ia. Faatino ai lau faatauga o lea matua matagofie lava ia i lenei taeao. Aso uma e te maua ai ia. Aso uma. Ia Isaia. So o se taimi, maua ai le pau. Maua. Se faamanuiaga le Aso Sa o Tinā. Ia, momoli atu alofaga mo tinā uma o Samoa. Manuia lava le tou aso faapitoa. Ia. Alofaaga atu nai nei ia matou o lo o feoai i se taulaga faasavali nei e. Manuia le tou aso faapitoa. Happy Mother's Day. Ua faatau se meaalofa le Aso Sa o Tinā? Ia, uma. Faatau ananafi le ofo le. Ia. Ia, lelei faafetai tele lava. E uso. Misi le mamalu o le atunuu i faiga faatauga i lenei Aso Sa o Tinā. Ia na maimoa mai ma silasila mai ia o le auala tonu lea i le vaega lea sa i ai ia le fale tuai o Tuvalī i aso la lea pei ona silasila mai ai maua tatou pau o tatou ia i ua pau ia o se oloa taugofie faiga faatauga ia o lo o faapena ona fisiai ai lo tatou atunuu. Faatomulia lava le taulaga nei e fia ia ona o faiga faatauga mo le Aso Sa Tinā. Lea ua maua tatou ia ia lea ua pau maualalo i le $20. Ia. Feafioai le mamalu o le atunuu i le faiga faatauga ia aua lava le Aso Sa o Tinā. Tasi lenei aso faitaulia i totonu o Tala Faasolopito, ia le Aso Sa o Tinā. Isi auala. Pau lenei o le aso o lea pau ai le tau o tatou ie, lea ua faailoa mai e le aufaigaluega. Se meaalofa sili lea, se meaalofa lelei ia lea. Ioe, meaalofa sili lea na maimoa mai ai i le tulaga foi nei. Se le faatomulia. Remember this, what goes around comes around. And there is nothing that cannot be done, cannot be done, because there is nothing that cannot be done. E leai se mea e le mafai, e le mafai, aua e leai se mea e le mafai. Aisea? Tinā, tinā o outou o faamanuiaga mai le Atua, na ala ai ona matou ola ma matou mimita ma matou galulue pe faiaoga pe a mafua mai ai. It's because of you, mother. Mother, o oe o le tinā, leaga o le tele lava o tama, matou matou tuupapa mai, o matou o ulu o aiga. Ae ia te au la, ou te nofo ai i isi tele o taimi, afai e ulu le tama, e ua le tinā, e ua le tinā. O le ua la lenā, seiloga e manao le tinā e mimilo le ulu, ia ona alu lea. Lona uiga, tinā, you are the most important person in the world. A leai oe, e le fananau matou. Tinā, ia manuia tele le aso sa o tinā. Wishing you all the best. And happy Mother's Day and have a blessed Mother's Day. Manuia le aso sa tinā, viia le Atua, ma ia ave le viiga i le Atua. Faafetai. Aua ne i galo le tatou auaunaga ma le tautua le tatou alaata lenei, ia e mafai ona faasalalauina po o le tatou live stream e pueina ai ia so o se faamoemoe, maliu, saofai, ia faaipoipoga, ia pea foi so o se polokalame aemaise o le tausala online mo se tau faamalie loto. Avatu ai foi faamanuiaga mo le aso sa o tinā, soifua ma ia manuia.